Horlama ve uyku apnesi cerrahisinin yapılma kararı ya da hangi tip cerrahinin yapılma kararını tabii ki ameliyat öncesi bir poliklinik şartlarında yaptığımız endoskopiler bize bir fikir veriyor. Ancak son yıllarda yoğun olarak kullandığımız uyku endoskopisi yöntemi var. Yani kişileri ameliyathaneye alarak yapıyoruz. 10-15 dakikalık video kayıtlarıyla, flexible endoskoplarla burundan geçen havanın yumuşak damak, yutak bölgemiz ve ses tellerine kadar olan hava yolunu takip ediyoruz ve bu alanlardaki kişinin uyku esnasında olan titreşimler, horlamalar ve tıkanıklıklar, bunları görüyoruz. Ne tip problemler olduğunu görüyoruz ve cerrahi tipimize de ona göre karar veriyoruz.